Para soran ho ema halo sira-ne'e. Veteranu husi munisípiu Covalima daudaun ne'e organiza malu hodi halo asaun protestu hodi kontesta lista aprovasaun kombatente libertasaun nasionál ne'ebé fó sai husi Ministériu Kombatente Libertasaun Nasionál. Veteranu no eis-sekretáriu Zona Fronteira Fatumea, Manuel Barbosa Pina Mameran, informa razaun veteranu Covalima organiza malu tanba ema ne'ebé mak uluk luta ba funu tuur iha estrutura, sira-nia naran la tama iha lista 8 a 14, maibé ema ne'ebé la envolve iha funu nia naran mak tama fali iha lista 8 a 14. Momentu la di'ak ne'e tanba ita haree ba ema ne'ebé mak ami la koñese, bele sai ba 8 14, ema ne'ebé mak terus-na'in, ema ne'ebé mak viola, ema ne'ebé mak estrutura la liu hotu. Ne'e mak ami sentimentu la di'ak, ne'e mak ami halo greve, ami halo greve, halo asaun para mai atu husu ami-nia fixa, husu sira-nia fixa, para ami hodi klarifika. Ami hodi klarifika ida liu ne'e, ninia modelu ne'e oinsá. Ida la liu ne'e tanba saida, ida liu ne'e tanba saida. Verifikasaun dadus ne'e, ne'e estrutura sira-ne'e kompletu. Husi rejiaun, Inome Loro Mesak, mai komisariadu, komisariadu mai prezidente konsellu ho nia ekipa. Verifikasaun dadus ne'e, sira mak envolve laran. Sira mak verifika. Ne'ebé husi leten ne'e fó kompeténsia boot ba sira para sira atu haree, atu regula. Tansá mak sira fase liman. Tansá mak sira fase liman. Sira lakohi responsabilidade. Iha sorin seluk, Apolonário Godinho Maia reforsa presiza halo klarifikasaun tanba lista kombatente libertasaun nasionál ne'ebé mak publika hakanek veteranu sira ne'ebé uluk luta hodi sei karas ba inimigu nia laran. Ita agora daudaun, tanba ladún satisfás ho ami-nia direitu ida ne'ebé ohin husi komisaun mai taka, kuaze ke ema ida ne'ebé uluk luta ba rai ida-ne'e nia monu lakon hotu kedas. Ho razaun ida-ne'e mak ami hakarak halo greve ohin loron ne'e. I depois ami hakarak husu tan Ministériu Kombatentes Libertasaun Nasionál atu haree kedas problema ida-ne'e ho urjentemente. Sériu. Sekretáriu Kombatente Libertasaun Nasionál Munisipál, Joaquim Gusmão Sigatlet, esplika, Konsellu Kombatente Libertasaun Munisipál, KKLM, publika naran bazeia ba simu orientasaun husi Ministériu Kombatente Libertasaun Nasionál. Ne'e maka ne'e, prontu buat asaun ida-idak tenke la simu ho ne'e sempre sai nia hanesan. Maibé ha'u kontaktu ona hanesan responsabilidade sekretáriu munisipál nian, konsellu munisipál, i ha'u kontaktu ona komisáriu, ne'ebé mak tutela hela ba iha administrasaun, Konsellu Administrasaun Nasionál nian, i ha'u kontaktu ona i ohin atu mai iha munisípiu para hodi depois aban ba oin ami sei tuur hamutuk hodi haree, bolu responsavel sira zona, NUREP, responsavel kaixa sira-ne'e para atu haree nia solusaun ne'e. Ne'e só entrega fila fali ba komisáriu. Oke. Ami-nia mak kompeténsia liu, tanba prezidente uluk hanesan sekretáriu subrejiaun ne'e, nia la iha tiha ona, maibé agora fiar tomak ba iha primeiru vise, señór Francisco. Tuir dadus Kombatente Libertasaun Nasionál ne'ebé fó husi Ministériu Asuntu Kombatente Libertasaun Nasionál mai husi postu administrativu Fatululik, Fatumea, Fohorem, Tilomar, Maukatar, Suai no Zumalai, hamutuk 345. Suai ne'e.